J'envisage la traversée, le traîne, car est maintenant venu notre tour de quart sur le monde. J'invente une virée mauvaise à déverser sur d'élégants bastingages. Le navire crache des arguties d'huiles et de cuivre. Le littoral s'éloigne et s'annihile. La mer, elle, rend sa décoction tellurique et les eaux, enfin les flots, font une procession de corps au succès des nappes de brouillard. J'ai fait le portrait du royaume et je ne dois pas retourner, pas même pour tout l'or des reins du vieux bagne et l'appel des camarades du grand cirque des années charnières. Ce soir, le ciel sciant aux jointures du cratère natal. Ce soir, retournera l'électricité des morts contre nous. Alors, entrant dans la conquête du ressac, je saoule le rythme dans le vin des vagues. Par cet angle-ci, la découverte d'une consonance cliquetante. Lumière. Lumière agonale, vissée comme le mégot, le jeu au comboloï du pouce à l'index, nous ramène à quelques faits oubliés de terre que nous n'avons qu'habité de pas furtifs, omettant la carte et ses somptuaires nervures. Rappelez-vous alors encore les cymbales de la fièvre du contre-cagnard et rappelons-nous encore aux cymbales à nous les traques et ne ferlons pas l'audace en entrant au prendre du prochain îlot. Car ce soir, du ciel, nous devons retrouver puis polir l'immobilité, se souvenir de quelques litanies, ces litanies qui disaient que l'on oublie bien peu de choses et puis tenir la distance entre la fièvre et la braise. Transborder, traversier, qu'enfin le bleu renomme. À trois des commémorations, jamais plus ce bleu, jamais plus. Pour enfin jeter sa quinte aux danses macabres du zéphyr. Dans l'intervalle, j'ai mes amours, mes intentions premières, compte les cris et marches. En nos querelles au secret des estuaires, il y a bien longtemps, j'ai cherché, c'est vrai, j'ai cherché quelques médiums neufs pour des sentiments si médiévaux. La bonne chance dans une poche et la mauvaise dans l'autre. Mais aujourd'hui, c'est la nuit que j'y fuis et c'est moi que je cherche parmi les frères de plusieurs stations. Le navire nous a fait aveugles aux éphémérides et nos revanches, je le jure, sont restées dans les faubourgs de nos premiers jappements. J'ai fait un peu plus chaque jour l'apprentissage des résurrections et voilà ce qu'engendre un cœur, un corps qui s'agenouille devant chaque mystère du monde libre. Mais rugir encore, tricards intenses, intempestifs, rugir du pire des ravages et des premières pensées. Quand de l'autre côté des autres nuits, la cacophonie des désirs rappelle tant la bonne célébration du chagrin qu'on entend chez certaines aubes, lorsque l'on s'embarque pour une terre où la fuite n'en est plus, lorsque l'on fait cap vers ce morceau de boue que nos ancêtres n'ont pas même prononcé. Alors, assurément les vagues, mais le phare est brave. Les portes s'ouvrent et la comédie recommence, en disgrâce et nouveaux égarements.
J'ai considéré la grandeur du refrain, cramponné au tabagie comme à une petite éternité pour briser le signe indien et retourner au sanctuaire des paniques. Dans l'ambassade abîmée de soirs irrévélables, avais-je dit encore, nous irons distiller nos sangs comme l'autre, je n'ai ni date de naissance, ni parent terrestre, mais quelques sous en poche. J'essuie la foudre en chaque heure, brise lames et armes. L'accord, imparable de l'extase et de la chute, est notre partage. Aussi, chaque jour, nous quittons. Chaque jour, nous quittons l'oracle de la mer. Chaque jour, nous quittons des bronches carnavalesques pour croiser le fer, et c'est toute une bousculade dans de nouveaux jardins d'Éden. Et chaque jour, nous quittons. Qu'ils vomissent le mauvais vin, le vent malin des civilisés dans un port de l'Est, ils clignent des paupières. Ils opalent, palmiers, écumés d'épices, envoûtés d'entraves, et nous quittons. Les lettres sont claires, construites pour être détruites, et chaque jour, nous quittons. Le coq vole au secours du velours, les survivants à carabine s'enveloppent de couverture, et nous quittons. Les courriers pleins d'aporons que nous recevions sur les landes, les générateurs d'abominations qui garnissent parfois sitôt la cité, chaque jour, nous quittons. Cette fille, enfin, si belle comme l'orge et l'arix descendue sur terre, pour protéger cette même terre de lui-même, et chaque jour, nous quittons. Le python qui se rince la gueule dans l'ouragan, qui rigole en bon coup et fait un treuil pour l'incommunicable, enfin, chaque jour, nous quittons. Vox clamantis in. Nos arts sont toujours de guerre tant que la floraison du réel s'installe et remonte encore. Le plan de jeu semble avoir échoué. Les désirs débarquent à l'improviste lorsqu'elle fomente
De nouveaux canulars, d'honnêtes vacillations, de distorsions et disharmonies. Nous alimentons cette chute mercurielle. Le Magnolia dans un concert de vertige et une fois pourtant soleil cuivré. Au milieu des flots, une trompette cathartique nous a rendus vulnérables. L'odeur de la mécanique et les ronflements du hollandais volant nous encrassaient les sabots. Étrange. Le babouin entier sublime, j'entends le même caboteur siffler quelque ambiguïté ontologique et des cordes sonnent qui déchiquettent d'étranges pélagies. Car il faut dire que nous avons peu dormi ce dernier siècle où les racines désorientées se sont faites torches et enclosent encore le spasme de montagnes russes toxicologiques. Je n'ai pas autant dit au revoir que je ne le pense. Car j'ai été marqué du sceau, mais de guerre lasse. Ils ont tapé sous les idoles creuses, mais la vigne, une amulette, mais l'occulte, un leurre et une allumette, et dans la venlure de la squaleur, le déchirement. Tout expire. L'aube se perd dans des caricatures carmin, la parade mordorée impose une espèce de tressaillement. Le renouvellement des couleurs sonne l'électrocution de l'aquarelle que nous peuplons enfin entre bronze et plomb, convergeant inlassablement vers ces dominos qui chutent, un à un, au culte du souvenir. Aussi jamais l'oubli ne fut rencontré, jamais qu'inachevé cette existence. Suite de fragments ermites, désordre délibéré, miroir mouvant, arène, reine, combat intangible. Mer, jamais l'oubli ne fut rencontré. Mer là et ici, mer là et plein sud. Plein sud. Aussi aujourd'hui paraît-il hostile une fois pour toutes. Et c'est comme un sésame, mais les musiciens, les Césars, non plus règne qui tiennent, nous voilà déliés, l'effleurement des soieries sur un cœur rauque. Nous ne voulions pas dévêtir le pourpre cette espèce de remembrance qui ne sonne qu'une fois. Nous regardions au loin la terre, comme le sein de la mer quand le silence ramasse toutes ses forces, l'enfant serpent déploie
sans dessin contradictoire, pour superlativiser la chair. Le vieux talisman sur les maximes, cela fait bien trop longtemps que nous nous en sommes éloignés, plein de sang et de violence, des milliards de morts et d'amour dans une collision d'ablutions sous le toit ancestral. Ce sang ne vient d'aucun autre. Ce sang ne vient d'aucun autre, nous lâchons la terre et prenons la mer, pour le plaisir de nous dévorer d'un mal de notre propre création, car il y a, paraît-il, en l'Austral, cette île, que les plus braves et spirituels veulent rejoindre, dans le turbulent des vents catabatiques en trompe de choc et dômes froids. Là où les galéas depuis des lustres se fracassent, il y a, paraît-il, en l'Austral, cette île. Paraît-il qu'il faut aller là où ça fait mal et ce sang, cerise contrat pour l'exposition au danger, seul nous accompagne dans cette longue nuit de quart. Je n'existe pas. J'exagère sur la horte et en la fugue, vieux marin vorace. Les entrailles, en déguisement permanent, la grande ours, et frigorifiée, 3 chauves-souris chahutent le vieux code et les vaisseaux titubent sous les supplications des flots. Et ce sang, ce sang ne vient d'aucun autre. Ce sang ne vient d'aucun autre. En cette longue nuit de quart, je veux passer au tamis la polytonalité des muscles qui nous lient, dater leur Dali dans un lit d'été d'où sourdent les délices et leur dire un peu du viatique de ces parages haves qui spiralent et se réinventent encore jusqu'à s'enferrer dans l'épouvante. Mais ce sang dans la longue nuit de quart n'est rien qu'un pire de tombe et je ne me souviens ni du landau, ni de l'aubade dans l'hostilité sans couleur que marque la marine. Cependant, je pense à l'homme et à l'horreur. Horreur que celle de l'homme, continuellement condamné à revenir de tout. Trop affamé pour s'éteindre à bâbord de la joie et à tribord de tout le reste. Massacre et déshonneur et que ne reste que la gloire de n'avoir su trouver ce que l'on pourchassait. Apparition d'un dieu dégradé, dernier de l'espèce, de degré en degré, un dieu qui n'était non pas du même hiver que nous, qui jouions le fandango dans la fange, alors gloire à la chance du débutant, harpon de fer et farago. Devant une marée, tel un vin de combat, nous faisons des vocalises une ligne bagarreuse entre euphorie et cauchemar. Une étrange alerte, enfin une étrange alerte, disposera bientôt, très bientôt de nos éveils. Je nous le dis. Mais écoutez, comprenez-moi bien, je n'oublie pas qu'il y a d'un côté les fous et de l'autre ceux qui sont prisonniers d'une imagination qui n'est pas la leur. Je n'oublie pas et je garde à nos abîmes la multitude d'apics, quand la peau n'est rien qu'un drapeau comme un autre, une bannière peut-être bâtarde. Et bientôt, il n'y aura plus personne au monde pour comprendre le langage de nos confessions. Notre équipage charriera le feu de cette folie qui fait le beau s'accoupler à la pensée, et une île enfin, le Fa, se dessinera au loin. Yamarène aux octaves, une place pour l'épiphanie. Il y eut la vie terrienne, il y eut la vie marine, et si nous nous envoyons de grandes cathédrales de Rome derrière les oreilles, si nous en prenons de colossales dans le buffet, ce n'est pas moins pour oublier que nous n'avons nulle demeure que pour arrêter de tanguer sur la terre ferme entre le crabe et le pingouin, où ce sang ne vient d'aucun autre.
Cette île, cela fait bien longtemps qu'elle longe nos tempes et hante le songe. Quelque chose de la trempe, des grands jeux depuis les sabords de l'Auguste aux navires querelleurs, navires sans peur sous les 30 nœuds, jusque sur l'onde, où nous nous trouvons pionniers du bleu, la vague vent sous vergue, sa vogue et vite s'en va, poussée vélique encore, vers un sud, à l'autre bout de nous-mêmes, où la femme qui a su séduire les anges produit maintenant les ultrasons d'un dugong et chante à faire pleurer les guitares, à briser le rostre du poisson porte-épée, à installer dans le plus secret des os de l'homme le rugissement d'un fauve malade, et alors elle plonge son regard dans son iris, et je répète comme les autres ici et là. Tes yeux ont la mémoire des miens, je crains le courroux des dieux sur nos phalanges qui valsent odieusement avec le calvaire du rat. Pour Rotterdam et Tianjin, le boulot du cachalot, pour Akkab là-bas, Kola plus loin, l'œil du cyclone. Toute la source vermillonnée de leur compas fait par les canaux une âme fleuve à laquelle rendre l'or une flamme, c'est bel et bien tout indigo noir de Mars ou digne dans tout ce bruit, et nous avons l'habitude sur ces secteurs à l'odeur biblique, en cette eau de toutes les eaux, d'avoir 2 coups d'avance sur le monde, cette terre, que nous n'habitons que le temps d'un bond et le temps d'un somme pour réaliser comme il est triste que le triste se tarisse, et quand les tournebilles peut-être 2 coups, 2 pas dans la rencontre d'un rez-de-chaussée inépuisable de l'oramance, le bruit, l'intuition d'une trépanation. Mais j'aurais voulu signifier le somptuaire du regard. Le somptuaire du regard qui fait cette légère lumière pour nous ramener au tunnel une fois sur 1000. Et peut-être proue contre poupe lui dire qu'il n'y a plus d'ombre où se dissimuler, que ceux-ci nous regardent les mains liées, mais dans l'amour qu'ils nous regardent depuis leur cage, car ils voient ce que nous nous infligeons. Ce que nous nous infligeons. Au port, là où rien ne dort que le rat, mais je repense au râle et au sacrifice en ma cabine. À tous les tours de quart où la légende et le destin ont tourné de l'œil. Dans l'état-major des entraves dénudées, les vrilles et les jabots pleins du chagrin de l'état-major antique. Les 39 futurs que nous prenons dans le nez. Alors, la fatigue nous intoxique dans un retour à l'occultisme et je cherche ce deuxième souffle et je cherche les 7 et ils ne sont plus dans ces parages depuis des lustres, ils ont quitté tandis que dans les virgas du haut, je cherche ce fameux deuxième souffle et valse avec peut-être ce qu'il nous reste de la beauté du geste. J'envisage la traversée, le train, car est enfin venu notre tour de quart sur le monde. Plein sud. Plein sud.
Dès lors, les dépotoirs de l'humeur nous barrent le chemin. La pluie mange la côte sobre comme un chameau et notre mouvante identité vient frayer en prose impie contre un littoral orgueilleux de ses morceaux de bravoure. Je monte, vérifier la tension de la grand voile caresse les lèzes, quand j'alterne entre l'idée de l'île et vieux périple, ancien. Et si peu que je sais réel, si peu que je sais pur, si peu que je sais saint, si peu que je sais sûr, si peu que je sais sage et brute, si peu encore, mais dans l'inouï des abysses, une pollution neuve pour nos articulations. Alors, si peu encore que je sais grave, inaltéré, si peu, dans les ennuis unanimes d'une décence angélique, si peu, mais retrouver cet état qui se confond avec une neutralité extrême, l'effraction du froid et de la nuit. À présent, nous sommes pénétrés par la mer et nous engloutissons ce qui reste, nous qui avons juré de subir et de bénir le mille nautique de trop en cette heure fondamentale, celle qui voit renaître l'anomalie bonne dans le monologue quand la vague n'est à jamais qu'inégalité et mouvement. Inégalité et mouvement. Nous sommes pénétrés par la mer et je suis à cet endroit que je ne connais pas et où tout se fait si semblable après 600 heures de houle et encore nous sommes pénétrés par la mer. Dans cette cabine, je trace ma route et prends des notes sublunaires sur le sabord, me croise à terre un moment, j'envergue dans le parage des coudées franches et des stèles enfin dans le vieil océan. À l'horizon, voilà, des stèles, zénith exubérant, un lampion de fortune exhumé sur un quai de brume conquise par l'architecture de l'hiver. Autre traduction tentante de la réplique de ce que nous étions encore hier amers à sémantiser ces râles crépusculaires et le rouissage des fils métalliques, couronne d'épines sur le phoque et la tortue va-nu-pied qui prennent plaisir à perdre leurs propres traces dans les vomissements des bateaux qui rompent la mer. Cette mer qui dit encore oui aux alter-ego et à côté, là, dans le même temps, sans coup fait rire. Nous adoptons une colonie de crise pour nous remettre d'aplomb. Alors, je ralingue avec, dans la gorge, le souvenir d'une déesse hindoue qui se jette dans le feu. Au commencement, le mutisme et les amis d'une fois se retrouvaient tous quelque part, par-delà le ressac. Nous pouvons nous trancher la langue et nous trancher les doigts. Nous ne couperions, hélas, à la tentation de communiquer. Cette longue nuit de quart, qu'elle soit douteuse, qu'elle soit nimbée d'une soie moirée de joncs et marécages, car nous n'irons pas chavirer, non. Nous n'irons pas chavirer, c'est en cherchant la nuit que l'on gagne la ville, c'est en souterrain que nous aimons souterrain l'arrivée. Dehors de Mongol, encore nos permissions d'y voir clair, juste le temps descendre et voilà. Car à hanter les docks, nous avons grandement alourdi notre sang. L'odeur hargneuse, à la recherche du coup parfait, coude levé, le passement de jambes, un crochet court du bras avant, la rature au pinceau pour l'agression immédiate, l'automatisme luxueux, à la recherche du noir profond, tournant le dos, à l'évocation, à l'énergie d'un autre ordre. Ton cœur ne battra pas où bat le mien, trimardeur, avait-elle dit. Il ne battra pas où bat le mien. L'ambition, elle a toujours été de garder les yeux plus gros que le ventre. Nous ordonnons la mer et l'origine, car cette version de la rédemption n'est pas vraiment notre camarade, allez. Une intrigue, un sport de confession pour les passagers, allez. Tous, passagers, tous. Je regarde les poussières. Toute poussière, il y a désormais trop d'air à couvrir et j'aurais bien chaussé une autre langue encore pour répondre et racheter notre vieux refrain. Mais voilà encore que je me fourvoie. J'ai menti. Passé, présent, futur, contents, invaincus, nourris. Tout dépend. Tout dépend. Un chahut à bâbord, riche morsure de l'eau à tribord, revivre le rivage encore, longue nuit de cœur.
Ceci n'a jamais été un discours, ce n'est qu'un long hiver et une brinde, le brindis. Il n'est pas n'importe quel paysage, c'est celui que nous avons engagé car nous avons perdu trop de temps à nous tremper dans l'ondoiement du sang, à tenter de rattraper et d'attraper ce qui fait encore requin par cette longue nuit de quart. Cela vaut la peine, je vous le dis, de se précipiter dans ces 9 moments sans s'annoncer. Cela vaut la peine de jouer la part la plus précieuse. C'est bien demain la fin de toute une époque, aujourd'hui aussi vrai, mais il est 5 heures du matin quelque part et tu es un lieu historique désormais pour moi. Moi qui n'ai jamais donné ma meilleure part, je le confesse, qu'à cet épileptique océan. Canot, un hasard et un souvenir, canot, le combat et la joie. Une autre sorte de messe pour les autres paranoïaques encore accrochés au miroir du décalogue. Ciel maussade mauve de gris, léthargie laiteuse quelque chose, monde, chambre plus petite qu'un ring réglementaire. Et de mon pied sur cette terre amène, lande rocheuse et cardiaque, j'entrevois le vieux phare de blanc, de noir et de rouge défait des retraites, une lanterne hiérarque 30 brasses, nulle lentille à échelon, nul brasier agencé ma force, une pagaille sémaphore à l'horizon. Nous entrons au sémaphore, enfin. Cette vie est la plus violente que l'on nous ait donnée. C'est un patron, capitaine de neige fondue. La houle, cette nouvelle houle soulève quelques vaisseaux en échappée sur la grande geôle bleue quand Noé bavarde avec le vieux gardien de lanterne. Et nous grimpons les escaliers du siècle et d'un phare en cette longue nuit du combat de quart, à l'abri d'un regard blafard et encore une fois par le bleu et par le bleu. C'est alors à partir de là que le ciel ne s'est plus fermé, que la suite s'est préparée dans tout ce qu'il y a de contraire à la fuite, que les numéros des parallèles se sont ajoutés à nos intérieurs de valse de 10 mètres en rafale de 66 nœuds ou quelque chose comme ça. Nous sommes immobiles et, cela étant, nous sommes en compétition contre chaque minute. Les cartes marines sont parties au charbon. Et en examinant mes mains, je commence à entrevoir l'état de veille avant typhon réglementaire, la bombe. La bombe, nul ne sait encore, mais les 3 bouteilles d'iode au bord de la fenêtre du phare, si chaque degré d'avenir est attiré par les bourbiers, alors je ne sais. Dessous le phare, je forge une hypogée superbe érigée d'extase ultramarine par confins, une froideur nickelée, mais où le présent ne fait plus défaut pour en frapper les murs et y inventer des versets aussitôt éteints, secouer ces quelques plans de psaumes bien polis pour la récupération d'un pouvoir primitif. Une patience propice à l'interminable leurre de la houle en une heure où j'admets que cette eau qui vient fléchir ma retraite est de la Seine, de la Volta, du Murray, de l'Hudson, du Lempa, de l'Anadyr, du Yangtze-Kiang et de ma gorge et de la tienne effrayée par les temps de temps qui ne reviendront plus.
Du Rio Grande, du Saint-Laurent, du Bandama, de l'Euphrate et du Gange, du Mékong, du Tibre, du Rhône, du Saloum, du Rhin, du Nil, et rien qui s'annihile, tout qui se tait, rien d'irrémédiable, puisque tout est définitif, si dépendant que nous sommes encore à la chance et à notre volonté de cauchemarder. Morsure de murène ou gambit du fou sur les plaques tectoniques avant l'aviation et le raid, j'examine et j'estime notre balle céleste qui orbite autour du soleil empêtrée dans la bouche pâteuse d'un vieux Luger, mais le plus beau, celui de 1900. Et tout ceci n'existe plus. Tout ceci n'existe plus qu'à travers nous, nos traques, nos successions. Dans ce grand asile d'aveugles, elles sont mises à nu, noyées dans ce grand asile noyé, puisque tribord est noble et qu'il reste de l'eau, et bien que le jour ne soit plus tout à fait jeune, il nous faut encore placer des parties de ces scories dans cette eau boueuse qu'est notre sort au désir du grand bain. Et peut-être alors boucler nos ascensions et je ne sais même pas vraiment, je le confesse, je ne sais même pas vraiment où nous avons été. Nous avons fait en vérité couvrir des portes dans une lumière prise de plis et de convulsions. La montagne, peu importe Ras Dachan ou Elbrus, n'admet pas la solitude, le lac, peu importe Baïkal ou Malawi, ne tolère pas la contemplation. Le désert encore, peu importe Tabernas ou Atacama, n'offre aucune salvation. L'effet de faune mêlé au syndrome dissociatif ne légitime en rien, la grâce. À présent, le temps est venu de porter préjudice. Le son des trompettes indécelables ne nous parviendra plus, nous coulerons des jours trempés dans le berceau du mystère et de la violence. Et nous consignerons, tels des moines médiévaux, tout ce qu'il y a à dire sur 40 siècles et notre grand amour partagé pour la mémoire que nous mangeons par chaque aube, gagné contre nos détériorations sémantiques. Aussi nous n'avons pas froid. Aussi nous restons sur les rails et en nos veines. Nos yeux qui ne sont pas exactement ceux des loups. Il y a l'expression d'au moins un millénaire hirsute dans chaque pas, que les jambes nous soient légères ou pas, et c'est le moment de s'épingler une sèche entre les dents pour la fumer comme le matin absorbe le zèle de l'orbe en cet après-midi aux allures d'acrobate sur le mont Ross. Ou est-ce un autre mont, peut-être? Et repartir encore. La bataillole tremble et bataille.
annonce une mer qui pugilise et presse. Plus le temps passe, plus nous devenons sels et tornades, seuls, alentour du parallèle. Mais voilà que nous y sommes, tas d'eau pris par le paradoxe natal, naval, valeureux, et il faut garder cette rapidité, l'iceberg qui nous frôle les flancs. Aha, et revient à la charge. Du Monros, encore. Et... voilà. Dans ce courant que toisent ces oiseaux qui n'ont jamais touché la terre et qui ne la cherchent pas le moins du monde, nous voilà enfin à la tête d'un royaume vide, voici, qui nous étreigne les 50e, où nos jours ont toujours compté 27 heures et où nous transformons et où nous faisons enfin un corps. Et si nous n'avons rien envisagé, si nous n'avons rien inventé, nous avons accepté le geste et affronté la friction, refusant strictement d'amoindrir le diamant. C'est 50e.
si nous n'avons en fin de compte rien envisagé, rien inventé, si nous n'avons finalement fait que dévier de la carte, le portrait du péril s'est amplifié à la hauteur de nos peaux plus tard encore aurore d'ego alizé. De litige, nous portons gaillard le goulot des hurlants à nos gueules. Et qu'avons-nous vu, en vérité? Qu'avons-nous vu qu'une grande virginité, le vagissement des labes, en la réponse du rorcal au gaillard d'avant? Qu'avons-nous vu? Qu'un entretien pour un aveu réplique. D'autres, dangers encore connus certes, mais fuite non. La fuite, non, fuite il n'y a. S'il y a combat. Aussi nous ne croyons qu'au danger et à sa trace, l'unique présent délié non écorché par la commémoration entre mouletta, cap et cocktail au pistolet, loin du calme, du capricorne, l'attitude des chevaux, longitude du tigre et perdre car il faut longtemps perdre pour être précis. Voguer encore de ne pas savoir marcher, tirer le rideau des vagues pour obstruer et faire pied de nez à la lumière illusoire. Le soir venu, nous déguisons la bagarre en bataille, lueur en rang de rayons sextants étrangers dans l'impossibilité, sextant étranger dans l'impossibilité, car il n'y a nulle volonté chez la vague, nulle volonté chez la vague, nulle volonté chez la vague, pas une once de division dans ce qui sera bientôt dérive. Mais voilà que nous en avons un peu trop dit, et pourtant pas assez. Nous en sommes à nous emparer de régions encore trop accidentées. La montagne, le lac, le désert, la montagne, peu importe. Ras Dachan ou Elbrus n'admet pas la solitude, le lac, peu importe. Baïkal ou Malawi ne tolère pas la contemplation, le désert, peu importe. Tabernas ou Atacama n'offrent aucune salvation. L'effet de faune mêlé au syndrome dissociatif ne légitime en rien la grâce et la voix demande pardon. La voix demande pardon une fois de plus et j'ai entendu bruit pour nuit. Le jeu ne fait que commencer tandis qu'interviennent les 50e hurlant. La voix demande pardon et j'ai entendu bruit pour nuit. Bruit pour nuit. Mais ils sont enfin venus avec leur procession de rires, de risques et de rixes. Venus les 50e du cœur et de l'humeur dans les haleurs des nuits générales. Par la main, l'illusion et la balance, voici. Voici l'heure des 50e avec ces espèces de sacoches pleines de siècles guerriers et goguenards en ce quart. En ce quart, ils s'approchent. En ce quart, ils s'approchent, Cardinaux au flot, c'est 50e et je sais déjà qu'ils arrivent. Les cargos remplis des meilleurs, une colonie de saints fous qui domptera ces latitudes. Et je lorgne alors quelque chose au loin, là-haut, très haut, plus haut encore, bien plus haut, tandis que viennent ces 50e. Et c'est Mars peut-être qui médite sa mécanique et déploie son dos tandis que surgissent avec panache et violence nos latitudes nouvelles et alors, les yeux toujours tournés vers la balle pourpre, nous entamons une danse inconnue et nous sommes, et nous avons vaincu et nous sommes, et nous avons vaincu et la capture invente une vérité, nous ne faisons pas de quartier, votre aujourd'hui n'est pas le nôtre et le monde est si âgé, la colère si fraîche, l'envie d'en découdre, le monde et nous plongeons goulûment dans nos 50e et nous entamons une danse belliqueuse et nous croyons et nous hâtons. Nous nous hâtons. Nous nous hâtons.
Aussi, j'ai donné ma parole. Aussi, j'ai donné ma parole et je nous abandonne à l'action où tout se considère et tout commence. Nous armons une danse, cette danse inconnue et nous sommes et nous avons vaincu. Alors dans la soif et la bravoure, nous continuons cette nuit sans fin de quart, cette nuit sans fin de quart dans l'office orageux des 50e hurlants.